Jotono Bukra Jesu Khristan by Lamsogo haini hai ge kaitor khayok mabai bo hamjak mabai tabu sukjora sung jotono kaham krang keboni kokthai no srungmani joraman pikhaba jotono lamsogo tei poito klayo kaitoni kokthai ni bisingtei phanman bayani hnai kaitoni samung tangnani eba kaitoni hapwanani samung khlainani bagai phanmanan hnai ang poito klai bephadi tini ni kok engka balance Christian's life mane Khristan tongku sungo jeng balance ke tongwi thangnani nangnai tamni hinba balance kri hinke soitan habui jeng je khlainani nangmani ba jini samung khlaithai no jeng pogi thangnai eba khlaimai yangnai haini bagai balance jini Khristan langma bo belaikena nangkuk mani of course balance manena jeng perfect ngani nangnai ba perfect ngai oboya jeng Jesu Christ bai malaya sak kebo perfect ya jotono janija kisah caya jugya tongi mana teman mulai jeng borok manusia biaba jeng balance tongani nangnai jeng jodi balance tong yangke balance khlaina rengya ba khlaimi yangke angte bersama hai soitan bo sujuk nanai angke jeng sujuk nawe jini samung khlai thani bo kebeng nai kaitoni hapwa thani bo kebeng nai angke jeng je khlaina nangmani no jeng khlaimaya angni khlaimaya angnai hani bagai balance balekena important balance khlai tongmani engkha omohai jini je responsibility tongmani eba jini jeng Khristan jeng borok ngai jini je daito tongmani jini responsibility tongmani jini duty tongmani bono jeng khlainani nangnai maintain khlainani nangnai obono balance Christian life borok manusia jeng borok manusia ba jeng belekena temanai norong weak phakrei hani bagai kwbangma jorabono jeng chini khlaithai no chini samung no jeng pogui man jepro jeng pogu jeng balance narikmai yang mane bono phana kwbang khairujaknai bono phana kisa khairujaknai hingke jeng balance narikmai yang hani bagai jeng balance khlainani bagai kaitoni gyan kaitoni wisdom kaitoni simung jeng nanggo hani bagai joto Christian jeng jini langmawo jeng balance ke tongnai nangnai hingke tabo Proverbs sawo phai hingke Proverbs jeng thanglai nang Proverbs chapter 20 verse 23 ang poribana rutamung ferui sumano subrayung nasle jago tei tatalke rutama bo hamya English ko sawo unequal weights are an abomination to the Lord and full scales are not good jefro rutawo baksu omohai tongo je kisaku grogro haide pali rutala hangke phalpro kisa soitan kugro hangke kom kugro ke hapen phunuk ma ke soiki phunuk tongo kom kuke rutawi roiro ga omohai no hangke kaitor naisre jago niso ke uru tamani tabo jeng uru tamani bai jeng sakni balance Christian life jeng sulaiban mane omono jeng oboni bekhak thangai jeng wansogoi neliba jini jibono bo jeng jodi ruta mane jeng thikke khlaiya yang phane helengko ke abo jeng jini Christian langma kaham ke thangai meya hani bai kaido nayo jengno kaham ke balance khai tongmani bagai tuma tabo balance Christian's life ba balance Christian langma tuma bubo Bible khai hini sawo first
seek the kingdom of God. Te pila sekang kai tone hani bagai si wansok gradi te kai tone naima tui se tongna nai gradi nese. Ka omono jini important ko ke kai tor ni hani bagai wansok thai Khristan rock ge bo naima tui tong thai. Bo tama bo nai bo sung siwani nangai bo pila sekang bo ni hap waran ne bagai sung wansok na nangai. Ge kai bahai ke tong tung sung tong di bahai ke tong ran ne musu. Bono busun sinane important. Baksa borok omahai ke kwangno borok kwangno Khristan omahai kai to ni samang hanai te mungsa serolia omo balance life ye. Jeng kai to ni samang bu kai tai jini je dai to tongmani je khai thai tongmani samang bono bu jeng ma khai nai. Ta bono di nukung no jeng hai khibi ro maya. Hai de nge te tama jeng jini khai thai wangma tongbu bono jeng faithfully jeng ma khai nai. Oro sawo kai to ni hani bagi wan sogradi te bonai mo tong na nai gradi kai to tama nai Bible jeng no Mark chapter 13 Mark chapter 12 verse 30 31 jeng nai no love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Nini kai to suprai no khabai khubai hamjak sokdi nai khabai khubai hamjak sokdi. Negate kaisangke love your neighbor as yourself. Sagno hajakti buino hajakti. Ba sagno hajakti nini no gana kidi tongnai rokno hajakti buino hajakti naisa. Of course, manena omoya je jeng jini dai to tongmani jini khlai thai tongmano jeng yakari ronai ba ta khlai di dai to hin ke tongdi abuya. Jeng borok munisho ngui jeng asai peke sini podre po sini kabang ma responsibility tong sini dai to tong sini khlai thai tong tabok rondi buma bupa angka kitama bom pon khlai thai tama bu busa betai no tuanai borong ni nang mani no rawani aibla busa lekha por nai tong lekha por nai roni dai to kitama borok lekha pora kaha ke lekha pora pore we pas mawani samang khlai ne roni dai to kitama samang khlai kaha bekai manani borong dai to hai de ga bufa ngani dai to tuma nukung no chalawani nukung ni je nangmani ajai ro phaiwani bumani dai to tuma bu je aji jakno naikole kaha kebono o khlaiwani resource nai to bani nge te ajai jakmani no jotno khai kulog rowani naikol wan bono bumani dai to listen jotono chiu omo jeng dai to getabo kai tor no khabai khubai hamjak sokdi bonai mo tui tongdi listen tabuk bono hamjak sokla ha tabuk nok ari hamjak la listen mane nukung no hamjak malia nukung no khibi ronai heide bo khaiya oro kai tor samani kai tor sungno balance ke tongni bo sungno phurungo je pore nai borok sakthari ne pore thai kwangma mo hai jora tongo ang nubu fellowship ni thangai pore liya ai aro gonta kalai recamung sung laipu hai sung laipu natok sung laipu ako pu hi pore liya ge pore kan puke fe ge nung buma bufa ter tong thok jang na buba kai tor bu tong thok jaya tiaba taburondi nung pore honi fellowship tus thangdiya bono bu kai tor tong thok jaya ngesen balance ma tong na taburondi nung fellowship thangnai ge nung boni bagai oino jora na wai ko ba hor kutu kapana pore di foi ICC di pana daiti pore pidi abono adjust khai bose balance Christian life adjust climate nung kai to no kai to ni bagai bu ma wa sok nai kai to ni how wa sok gradi hini sao fellowship ma thangnai bible study ma thangnai ya kan spiritual toria piaba nini o sung sani daito bono bu nung ma khai nai de kamang ma chai tongu
fellowship ni bubung tei Bible study ni bubung tei no poria samang klaya je klai na tongmani no klaya boya bohai Khristan kaitor naya kaitor nayo kaham ke Khristan jibon tongtung hnise kaitor nayo balance tongtung hne ge tabuk rondi je borok samang khlainai samang khlai tongsidei girja thangtongdi haidena samangbo khlaidi girjabo thangdi actually kabui Khristan kabui kaitoni hap warane musu kangkai nang teibu sakthari si samang khlainai agini sai teibu roisi buini sai teibu ka amke si samang khlainai getei rondi je borok kaijak borjak boni nukhung no khibir rana mane neglect de khlaidi hini kaitorsa जोंनि सामोन खालायबाय दाउब्रनि बुमा बोसाकलै दङ बोसाकलै खिबिसि रोजामों सोरोंफो मोसामों सोरोंफो हाहिनि आरो खालाय दंखा yang बोसाले माइ मासाया दुध मासाया कावै आखौै बयके कायदन नाय नेता बुफा हन्दि yang biang kaidoni samungfo preachingfo नै yang नगले माइरं सिकरै मुसा खालाय जायगा Keto mai borzakia ye bohai no kaitor omahike kaitor naya nin responsibility balance bonung balance hain bagai jeng kaitor nayo kaijak borjak borok rok no boni nukhung no khibiro thung ba taser thung hning bor naya phiaba omobiya je kaijak borok no tabok jeng Jamatia rongka haini sau rinai bising buhini rinai bising hajak omo haike bo kaitor naya je nukhung hukum khibi wine klaiten obno naya te kaitor naya je borok no rinai bising hawi tongthung ni bo naya kaitor nukhung jeng kaini nei no ma khlaine chini khlaita detabo kaijak rok samang khlaiyawi Mana nukhung no cheria boi khlai kaitoni bagai simi khlai tongthung hnibo kaiton nai gabak sabuksu borok tongo je kaija khan kai buhije khaiti homani ai buhini dine bising haja mungsa boni khlailia bomon phono bu chelia omono bu kaiton nai ge tikesang sarane musumo ani experience ko mo chrai ro waishu omohai borok ang nubu besarok girja besarok Khristan angja buma pa Khristan ngyako angkat besarok ni pore wani jora krikya fellowship ai ho hi result ka hanglia angkat buma bufa no nang kotma ka hampir mana je pir pana borok bkhau nalia temane male nang oro thangmani an besatei se fail singsiu temane bosing borok khasing sani bagi wansok nai Nge, kaitoni kol borong bising hayang nai. Nge, tabung nung bore wui teibo fellowship bu thangdi bore di teibo result kaha khlai di teibo kok khanandi bong phone kok khanandi samungwo yagro di nge abroke ba ani busa Khristono mawi ba girja thangmani yagulo ba Khristan umani yagulo juda sing khable nge mungsasa kabui tongna bone ro phadi jengbo makhna laisinai ne borok khanawani saktane boron bukhat khlojak omohaino jengni daito jeng tongmano ma khlainai kaitor ono nai nga jeng kaitoni hani tui khano tui jeng one shop mani jeng kwar ngani nangai jeng bukha tongmani nangai ang kaitoni hani bagi khlainai o bukha nichoi jeng tongmani nangai ge sini nukhung nobo jeng kaitoni bukha bo jeng krak ke disana nangai jeng baki krak sini nukhung no kaitoni bukha krak ke disama kaitoni samung nang saktari khedi nukhung nini daito nukhung ni boron nang naisai tongmani je no khlai wani hni boron ni bukhao je one shop mani boron bu nang pa khlai nei buma hundi bufa hundi besa hundi je panang thung nini position nukhung je panang thung hai bona nini daito tong abang kawamon saka samung tangai ke tandi kaijak porjak nini daito tong buma bufa ni daito tong besa ni daito tong
Jani jatai tono, jani jai khlaigano, jeng sakharia ma khlaitai. Bible saw, bebagni no jorato. Hani time jorano, bagnani, jorano, allotment khlainani, balaikana important. Ecclesiastes, Prunaini, chapter 3, verse 1 to 8, point nika kanogo. Kaito ni joratongo. Lengna ni joratongo. Bible porena ni joratongo. One sokna ni joratongo. Churina ni joratongo. Te nukung ni bagai klaina ni joratong. Bebagni ni joratong. Porena ni joratong. Deseng bono jeng mak klainai. Khristan ro bono jeng mak klainai. Pila Timothy chapter 5 verse 8 haini sao ang porona piaba tumungno khoroksasuk jaiti masarokno nayak nugya hanke abuni berese nokni borok rokno suda naya nugya hanke jeng poito khlainani abonobo kibima klayo poito kri rokni slaise bo hamya ango orotomasa oro haini sao nukungni borokno je khlai thai bono khlaimai hanke nukungni borok no si khlaimai hanke bo poito kri rokni saisi haya klayo bisa ini sini khlai thai je borok muni chongui je khlai thai oh sengsaro bono jeng ma khlainai bono jeng hanya kibiro maya ke table Roman chapter 12 verse 2 haini sao ang porona o sengsane tongmung jamung baita tongdi tamoke kaitono norokni bekha ketal khlai rui tongmung ketal tongdi hake kaito tamonai abo norok sai manana buboba kaham buboba hamya buboba soy abo sawi manana orosung sao nirok sawi manai bobo buhaya bobo kaha kaito ni musukma bobo nirok sawi manai hai bagai sengsane tongmung samung bai ta tongdi kaito no bekha ketal rodi ketal khlai jagi tongdi haini sa geseng o sengsar no bekha rothai kri of course haipana jeni nukhungo jeseng khlai thai kait borno borno kaitoni thani krak khlaibani bage bono jeng ma khlainai ke jeng o khlaibani bage kaitoni gyan nango kaitoni simung jeng nango tomon jeng jeni gyan kri jeng sia the Bible sawo James Jacob chapter 1 verse 5 sawo if any one of you lack wisdom let him ask of God who gives liberally and without reproach jeniro sian nangka gyan nangka ge kai tono sandi kai to ronai bose jengno gyan ronai hai bagai jeng santai churi thai kai don thani santai ge Philippians chapter 4 verse 8 hai ni sawo takurok painanogo ang okok sawo kaham hungjak nani bai kene jak nano bekhawo tondi kubuino chukno hawo kubuino chuknano soino gotharno naithokno khairok namno bekhawo tondi oro sawo je ono bekhawo tondi boma haino ang bai kene jak nano omole ang bujile tomabu piawa english ko sawo novel mane je kuchugoti sawani nono borong khairone ni bonono yako mane bono tongdi kubuino tongdi kahano tongdi kubu ketharno tongdi okay obono biro khaw bekhaw tongdi bekhaw choi tongdi omai jinis no tomane male omo haino kaito ni bagi chingsa khlai mano ge sing kaito ni bagi chingsa khlai ke kaito chungno chubanai jeng chingsaro balance ma tongrodai ye tikesa Proverbs chapter 16 verse 11 omo porbono crop ke sujak nai te reta jak nai manaile subrayung ni se kholjang ni reta jak nai ro bebak no boses namo all the weights of the bags are his concern bebak bon kaitoni concern ba kaitoni
na hormung bok musung mani temabu bongka singno balance sini Khristan langmawo balance klai tongton bonung kai to sungno nai teman male sing omohai klai kang kesi sing kai to ni hano fuari manai kai to ni bagi klai manai ge jotono sing wangsok thai sing sini tongku sunggo sing jotono wangsok thai ang balance nargi de tong jotoni bagina pornei fana hundi bufa fana hundi sikla fana hundi kaijak fana hundi kaijak drop fana hundi jala beri je jotoni geseng o balance no jeng nargi tongmon kangke jeng temanai kai toni jeng sa kai toni mungmo jeng sa klaima de ta kuru bukuro bunna ang sarani musungo kadi jeng sakta layona baike jeng balance baksubuk suba teman-teman kai toni samung no tangna hanai mung secer malia baksa buk suba nukungni samung ni bagai mung kai toni samung no kisah pun secer malia obo kaya ang age busaka je kai tor nayo nukung no naikol tun kai tor nayo kai toni hani bagai wan sok tun te kai tor nayo nukung no naikol tun batei sengsani dai to je tongmani bonobu khaiten समाज संपन्न हुंदी जिन खाइथाय गोबां मोनदों हायोला पारानि खाइथायबो गोबां मोनदों पाराव जों आसायखांखौ ओ पारानि सामुं जिनि दं बनो गायदो ताव नों अबरन दे नों खृष्टान नों खालसा अफिसार फानखा निनो दायित्व गोबां मोनदों बनो गायदो खाइथाय गति गायसा गायदो अमुबो नाया जे नुखंनि बागै वासगै गायदोनि सामुंनि बागै मोंसा खालायनिया ba sengsani samang ni bagi ne kai toni samang no masa klaimnya obobo kai ton nai balance narit nai nai bono musung ma klainai jeng bono ma klainai teman male kai toni samang klaiani ke yang no kibui yang no klaimnya yang no klairere o kai toni hani bagi wan sogine yang no buma klainai teman male yang ni klai kan ke ang je pro kai toni kok bono pire bo bakap piok jane tau bino cubana nih hundi bino hamzak nih hundi tau nung bino cubalia nung cubang pun cubalia ning takku buku semai mas yang itu hai mana nung bino cubalia nung layang dari gura pijak tau kemang mas cini para netarok no omai sendu wasok ya bris kayak tanglah angket somas nih bagi wangsok lia para nih bagi wangsok lia rangsawe akolai কোনো রকম পাইরো দ্র মাছ গাইনি গাই থাঙ্কে বাই বেলা অব খাইयो नों नोंताबो नों अबायके सिनावै नों बैनो बायके कक पिरि मानाय ए जिसुले काहा बावसि सुब्राय काइदर फाइबेदि ननो नायिनो ब्रक फाइमियान गाहायनि बागै जों बेलेन्स मानदारनाय काइतनि हाफ हरानि बागै बे आसुक जरान नोंसिनि तिनि जतन हामबाय बायदि सुरिबो जों पालिसि Bogra kai tono no hambai ro neng besek seno hamza bono punukha ye tiniwo seng kisi sa naika neng nayo nini besarok no balance kai tong tong nei ye bono seng tini kisi sa wan sok laika kai tono semo subadi ke je sering mani bono bukhaw bito tong mani kai tono subadi ning tani jora no haina haya pare bogra jisung besuri sana